Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, wonio lah tibo. Mak juo pakai. Baa pulo dek alun juo tibo. Wah, lah mulai mangaji. Nan ka datang, apak-apak, ibu-ibu, 6 jam sabalun wirid mulai, kito lah duduak di siko. Ha. Oh, lamo na. Ha, lamo na. Ambo ulang liak, Bu, Pak. Ya, wan aku, eh? Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين. Dan sungguh, Kami pasti akan manguji kamu dengan sadikit katakutan, kalaparan, kakurangan harta, jiwa, dan buah-buahan. Dan sampaikan kabar gambira kepada orang-orang yang sabar. Sia nan mangecek tu, Pak? Iko firman Allah. Sabalum kito kubak saketek, Pak, kito bersyukur kepada Allah, sampai pado kesempatan kini ko, kito lai masih barangok juo, lai iduik juo kito baru, Pak. Walaupun apo nan tibo saat kini ko, mau Covid-19, mau sakik kolera, mau sakik flu babi, mau flu burung, sagalo macam. Tatapi, walaupun di tangah-tangah Covid juo kito baru, Pak, kito ndak buliah sombong, ndak buliah angkuh, ndak buliah takabua. Lah, ndak buliah takabua, Pak. Kalau lah takabua awak, Pak-pak jo ibu-ibu tu lah takakok kojo tu nolah saketek. Eh, den ndak ka tolok-tolok dek Covid, ndak ka tolok-tolok dek corona den. Tu takabua namo itu. Kalau lah takabua awak, Pak-pak, ibu tu talah kakok kojo tu nolah. Yang berhak untuk sombong itu Allah Subhanahu wa Taala, sadangkan kito adalah makhluk yang lomah. Ndak ado batanago, ndak ado ciek juo. Nah. Ndak ado ciek juo dek awak tu. Ado kecek lo awak gagah, kecek lo awak nan santiang, kecek lo awak nan pandai. Ah, den nan apo? Kalau ndak dek den, ndak lalu kasadoe. Ndak buliah, Pak-pak jo ibu nan ambo hormati. Berikhtiar juo, kemudian berhubungan dengan Allah yang menguasai segenap langik dan bumi itu paralu. Awak dek makhluk. Itu, Tuan Sadin? Iyo, iyo, tu, iyo. Ha, itu nan paralu. Nah. Woniar, bah. Lah bi takolok lakang lah. Ha. Ibu bapak nan ambo hormati. Jadi, kito wajib bersyukur kepada Allah sampai malam kito lai bangok juo kito baru. Lai datang juo kito ka surau baruak tu. Lai tolok juo dek kito malampa tu. Lai tolok juo malangkah, lai taayunan juo tangan ko baitu. Nah. Itu akan dibalasi oleh Allah Subhanahu wa Taala pahalonyo dengan balipek gando. Ado urang nyo kuek, matonyo alang, pandangaran nyariang. Ndak ado nan kurang cek iyo, tapi ka masajik tak namuah. Mandakek ka rumah Tuhan ndak namuah. Mandakek ka rumah Tuhan ajo lah ndak namuah, apo lai mandakek ka Tuhan. Ha, tu kasa, Pak. Kok kini ko kito baibadah di rumah sorang-sorang, baibadah di rumah sorang-sorang ajo, sumbayang ajo gak sabanta, gak 5 minik, ndak namuah. Abih ari main koa, abih ari main domino, abih ari main tong-tong, bara ongko nan ka kalua bisuak. 34, 35, bauak mah, bauak lari. Ha. Ula mah, ula mati lan somak, bara ongko e ko ah. Ha, ko gacik takapik mah, gacik takapik di kapalo urang gilo, bara ongko ko, 46 72 mah. Abih ari dek itu. Jadi, tamasuak diri ambo, Pak-pak jo Ibu-ibu nan ambo hormati. Parubahan itu kito mulai dari diri kito sorang-sorang. Jan kito nantian urang nan ka marubah diri awak. Bako banantian urang marubah diri, "Eh, sumbayanglah, oi, puasolah." Lai tiok ari urang maingekkan ka diri awak, kan ndak? Ibda binafsi, mulai dari diri awak sorang. Mulai diri awak sorang-sorang, Pak. Jan dinantian mintuo awak ka manyapo awak, anak awak nan ka maajari awak, bini awak nan ka maajari awak, urang rami nan ka maajari awak. Pai baraja ajo awak pai mandanga wirik pangajian malam kini ko, Pak. Awak nan bakore ko atau urang lain nan kore? Awak, Pak. Ko Uwo Suni kah? Uwo Suni datang kamari tadi dipaso dek urang, Pak. Eh, Uwo, ya. Ah, kalau Uwo padusi, ya. Ha. Uwo? Ndak, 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 ndak. Ha, datang sorang. Mak Barudin, ba, datang kamari juo dipaso dek urang. Eh, indak, den datang sorang ajo, den. Ha, tu. Ibu bapak nan ambo hormati, ya. Jadi, nan ka marubah diri awak ko mandakek ka Tuhan, Pak, Pak, awak sorang. Iko mandakek ka rumah Tuhan sajo indak namuah. Sumbayang sajo dibantuak di mairik kambiang ka aia. Tilang, mada, tangka. Awak sandirilah nan akan mambuka pintu hati awak, kalbu awak ko, Pak, Pak, Ibu nan ambo hormati, untuak baribadah kapado Allah. Kalau dipaturuikan, Bapak, nan umua batambah juo, tatapi nan dunia ko bantuak itu juo, Pak. Sampai mati nan dunia ko bantuak itu juo lomak tu. Bampok bantuak itu juo lomak tu, ah. Maliang bantuak itu juo lomak tu, ah. Nah, mancilok bantuak itu juo sanang ambo tu. Mambunuah urang bantuak itu juo lomak. Nan umua batambah juo, mati beko. Mati bantuak apo? Su'ul khatimah awak beko jadi, Pak. Itu mangkonyo ad-dunya itu adalah, ha, permainan dan senda gurau samato. Nah. Lah umua 70 lamak jo bampok, wah. Pah. Lah umua 80 lamak jo manunulih karateh ompok di bawah tu. Ha, ka 30 bisuak, umua lah 80 apo? Ha. Nah, ndak pai buru bisuak, lai pai buru, jalan lah payah bajalan, ana gacik ka baiak, iyo. Ana sumbayang ndak yo, puaso ndak yo, manga namuah tu deh. Manga namuah tu deh. Jadi, pak-pak jo ibu-ibu, kaji ko untuak mancaramai diri ambo sorang, palokakai diri ambo. Mudah-mudahan kito, pak-pak jo ibu-ibu, manfaat nan ambo sampaikan, baso kito ko akan diuji. Sasuai jo ayat nan ambo baco tadi, baso kito akan diuji dengan katakutan. Kamu tak itu, pak-pak, ibu-ibu, ya? Ha, kalaparan, kakurangan harato, buah-buahan nan kakurang dek kito. Sampaikan kabar gembira kapado urang nan sabar. Nah, sia nan mauji awak ko? Manusia atau Khalik? Allah. Kami, kecek Tuhan, akan diuji dengan kakurangan harato, kakurangan jiwa. Mati mintuo awak, mati anak awak, mati bini awak, sagalo macam. Atau awak mati dulu. Tu kan ujian tu. Allah nan ka mauji, tatapi agiah kabar gambira kapado urang nan sabar. Ma nan sabar? Nan lapang dado. Oh. Ma nyo urang nan sabar? Nan lapang dado. Baa urang nan lapang dado? Nan lah tau nyo baso Allah nan maujinyo. Tapi urang nan ndak tahu nyo masalah nan maujinyo, nyo maratok. Ado kamatian nyo maratok, Pak. Mati bini nyo maratok. Mati apak nyo maratok. Mati laki nyo maratok. Ndeh, jo sia den ka iduik lai lah. Ndeh, jo sia den ka makan lai lah. Ndeh, kok mati laki den jo sia anak den lai lah. Tu maratok. Tapi kalau lah yakinnyo maso ado Allah, Bapak jo Ibu nan barabati, ratok bantuak itu tu ndak ka ado lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.